أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла шийла, Даьла вайхе, ламаз ва дийца болаш, рузкъан Даьлагара нигат долаш, вайх гӀолла хьаэтта ла илахӀа иллаллахӀ аьнна, яхар Даьла нах шийла паргӀата даьнна, пайхамара, пайхамара Даьла шийца салават даьнна. АстагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дар, духьала шахӀадат, доарагӀа Къуръан дийшар. СаллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, Даьлагара салот-салам хилда вай элча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара Даьла. Даьла, Даьла, устазаш Даьла дабара. Даьла, ший устаз вола Ухьуд долча къинтӀера даьнна, бакъдолча шахьтара мурдаш, бусалба устазаш Даьла, Даьла, Даьла. Даьла ший юкъе веза, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун мухь Даьла, Даьла, сахьабий, сахьабий, нуре беркате Даьла, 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 хьаьсти бани, Даьла, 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 Е ваннар дӀа а волаш, бусалба наьха хьашт кхоачаш а деш, Даьлах лоархӀаш, устазна эггара хьалха баркал ала ловр. Дала эшам долаш, Дала совгӀат, шоана ала дезаш тайпара баркал ала, наха ловр, мел болаш хӀама хьо. Дала маьрша долда. Е Руслан, хьо вале, хьо устаза даьхад дезаш нах вай хьабаха. Хьо мочхаш цхьа саг нах боабаь, цӀенеш, ялх шера цун да лаьца ваьлар Микаил яхаш. Кхетарахьа сага меца аьнна хӀу дар хӀу, хьайбан е котама баге хьалъайя хала мара йиш хулаш саг вац. Иззал чӀоагӀа эздий, мерзий цхьа саг вац. Могаш воаш хӀу яьккхар. Цу тӀа боаш, дӀабаха ба деш шоаш тӀа, цу тӀа хӀама яьккха, тӀа хьакхаьча. Ший вар дӀаваха веза. Дала гешт долда.